Eri oyominto Paul Mairura, asanti, asanti ase ogocha, karibu, karibu. Tumusifu Yesu Kristo, milele na milele amina. Baria bache koenia omong'ina naende bamwegenete Omonene tokwana nigo aroe tore ase amabe. Aye oria gwakire gose nki gwacha rende. Mbuya mono, mbuya mono Zipporah ase okoria raisini rero Friday, naende amatanga namange gaki. Bono abanto baminto, mwaroche rituko na komigana na igaa na simba nare kono gokura igaa. Abande bagateba, Nabeire bobe, ntete mbatebie ng'a nachie gosuguma abanyaribari gose mbaborie obogabana, bonsi bagaanga, bono tiga tobwate chisimba, akore emiaka yaye ikomi, Kisii County emese na masimba ekore gento ki eke? Ere bobe gose ere buya? Nkore igo gose ntige naende? Mbwate chisimba togende motwe? Baka baria bapurintetie amasakara y'obogabana 2016 baakire emete ime, bono tiga simba akore gento ki eke? Ekiomoerio, Masimba Nyagitari, moroche inakore egasi nkorora nomogabana, tokabeka amang'ana ya oxygen embeo ekoerere, rero tori gotumba osongo okobeka ugari ase abang'ina bakorentera abana abake, ntwanya improve yabwate net, yabwate dirisha, nkabeka chitile, togaaka chirangi na administration block, lakini nagambete nomogabana. Tokabeka chibesa chikorokwa 10 million erinde Nyagitari ekorerwe overall infrastructure erorokane buya na intwe masimba tokore gento ki eke tobwenere. Egasi eye nengiya gose nembe? Nkoenderera more gonsabera tokorere abanto baito egasi kabisa. Iga nabeire ngocha botambe nkoria eirana ntorente egesima igaa. Ntwatoma etanki naende omwalimu bw'esukuru momotebie mbuya mono. I'm told netanki eyio nere egokonya amache gochia ase omogaka Makori. Ekero abwate amang'ana aya amabe iga, etangi eyio abana bono mbari koenda roche, amache naro arore amange. Lakini the good news, nabekire bono chibesa chiria chitari korusigwa, 4.6 million, toreme egesima igaa, gekonye abanto b'egetunwa eke gochia Ibanchore mpaka gochia Kerema iga iga. Ere bobe gose ere buya abanto baminto? Ekerasi gia ECD mbiroo bigochaka next week, esukuru ecounty eward yaito nenene, gotobwate chisukuru 19. Tokobeka chionsi rimo chibesa chigocha eward, buna bono chibara chia togagorete ebiragita buna ecounty nkogora tore ebiragita, chibesa chigocha eward echire 17 million chioka. Echinde chionsi pi ne chibara, ebiragita bibekirwe amafuta, Omochango ogoru, chipara chiaito china koba maintained, eyio nere egasi togokora nomogabana Simba Arati.